Kuv yuav muab ib zaj kwv huam hu ua Hmoob lub tswv yim muab tsov khi ntaus tuag rau ntawm hauv paus ntoo coj los piav rau peb sawv daws tau mloog. Vam thiab cia siab hais tias zaj kwv huam no nej sawv daws mloog tas, nyaj nej yuav nkag siab txog lub ntsiab lus no thiab nej yuav to taub zoo. Thaum ub muaj ib yawg Hmoob, yawg Hmoob no lub npe hu ua yawg Suav Hwb. Nws muaj ib pab tsiaj, nws pab tsiaj no muaj coob heev. Nws pab tsiaj xws li nyuj, twm, nees, yaj, tshis, npua, qaib os, coob kawg nkaus li. Tus yawg Hmoob no nws niaj hnub mus yug nws cov tsiaj tom tshav zaub. Muaj ib hnub tus yawg Hmoob no zaum zov nws pab tsiaj noj zaub rau tom tiaj nqeeb. Hnub no nws pom nws cov tsiaj noj zaub los zem xauv npo, ua rau zoo nws siab kawg nkaus. Nyob rau ib hnub tom qab ntawd los, nws tau coj nws ib tug phaw twm mus luag ntoo los ua laj kab vaj teb. Thaum lub sij hawm uas tus yawg Hmoob no nws chim tau ib qho ntoo rau nws tus phaw twm luag los mus, thiab nws nqa ib tug pas lawv nws tus phaw twm qab. Ua cas lub sij hawm ntawd muaj ib tug txiv tsov txaij nraum. Tus txiv tsov txaij nraum no mas nws yog ib tug txiv tsov txaij loj kawg nkaus. Tus txiv tsov no nws nyob rau tom ib koog hav zoov, nws saib tuaj rau tom ntug hav zoov tuaj tau pom tus yawg no nws lawv tus twm los mus. Tus tsov xav tias ua cas tus Hmoob me me tag npaum li ntawd tus twm loj ua luaj li. Tus twm ntawd nws twb loj dua tus Hmoob. Ua cas tus twm yuav cia tus Hmoob muab tus twm quab yuam ua qhe tag npaum li, tus twm ua tsis tau ib yam dab tsi kiag li. Ces nyob rau li hnub ntawd ces tus tsov tau pom li ntawd ces tus tsov kuj yog tau xav li ntawd. Ces nyob rau hnub tom qab tus yawg Hmoob no kuj coj nws ib tug phaw nyuj mus luag ntoo los ua laj kab teb. Thaum ntawd muaj ib tug tsov nyob rau pem ntug zoov pom tus yawg no xuas ib tug pas ntaus tus nyuj. Tus tsov nws xav hais tias ua li cas tus Hmoob no me me xwb, ua cas tus Hmoob ho xuas tus pas ntawd ntaus tau tus nyuj, thiab ua li cas ho muab tus nyuj quab yuam qhe tau li ntawd? Ua li cas tus nyuj ho ua tsis tau ib yam dab tsi kiag li? Hnub tom qab ntxiv thiab, tus yawg no nws tau mus zov. Hnub tom qab ntawd tus yawg ntawd nws pab nyuj, xws li nyuj thiab twm, tau mus noj zaub rau tom ib ntug koog hav zoov. Ces tus tsov maj mam nkag los noog tus twm tias, Twm, ua cas tus Hmoob me tag npaum li, es koj yuav cia nws quab yuam koj ua nws qhe tas li xwb? Tus twm teb tias, Hmoob mas Hmoob yeej me me tiag li koj hais ntag, tiam sis os, Hmoob muaj zoo tswv yim kawg nkaus li os. Yus yeej ua tsis tau ib yam dab tsi rau Hmoob li. Thaum tus tsov hnov twm hais li no, tsov tsis to taub hais txog ntawm Hmoob lub tswv yim xyov nws zoo nws li cas. Ces muaj ib hnub tom qab tus tsov ho nkag los nrog tus nyuj sib tham txog tus yawg Hmoob no ua li cas tus yawg Hmoob no xuas pas ntaus tau tus nyuj. Ces muaj ib hnub tom qab ntxiv thiab, tus tsov thiaj tau nkag los ze ze tus yawg Hmoob. Tus tsov noog yawg Hmoob hais tias, Yawg Suav Hwb, kuv los ntsib koj no mas vim yog kuv xav pom koj lub tswv yim saib nws ho zoo li cas, es koj cov tsiaj yuav ntshai koj tag npaum li, koj puas kam muab pub kuv saib thiab ne yom? Thaum no yawg Suav Hwb yawg Hmoob no thiaj li tau hais tias, Ob, tsov las, qhov ko mas kam xwb, tiam sis kuv tsis nqa tuaj, muab cia rau tom tsev lawm. Thaum no tus tsov xav pom tus Hmoob no lub tswv yim dhau lawm, tus tsov nws thiaj li tau thov tias, Ha, yog li ntawd es thov koj mus nqa mas yom. Tus txiv tsov xav paub txog Hmoob lub tswv yim heev li lawm, saib zoo li cas los tus nyuj, saib zoo li cas los tus nyuj thiaj yuav ntshai, thiab tus twm thiaj li yuav ntshai tus Hmoob ua luaj li. Tus tsov thiaj li hais tias, Ua li no, hnub tom qab na, koj mus nqa tuaj pub rau kuv saib yuav. Ces muaj ib hnub tom qab ntawd los ntxiv, ces nyob rau hnub no, hnub no kiag xwb, yawg thiaj li tau teb rov qab rau tus tsov hais tias, Tab sis mas kuv ntshai tsam thaum tus Hmoob no yuav mus nqa nws lub tswv yim tuaj, tus Hmoob no hais tias, Ob, kuv yuav mus nqa tuaj rau koj saib no, tiam sis mas kuv ntshai tsam kuv mus lawm, es koj lam tos kuv cov nyuj twm xwb os. Yog hais tias koj yuav kom kuv mus nqa tuaj no kiag mas, koj cia kuv muab koj khi rau ntawm ib tsob ntoo yom, tso kuv mam li mus nqa tuaj rau koj saib. Tsov muab xav xav, tsov thiaj li tau teb rau tus Hmoob hais tias, Ua li los kuv yeej kam kawg. Ces thaum lub sij hawm no lauj, tus yawg no thiaj li tau muab tsov khi rau ntawm ib lub pob ntoo, tsov mam li mus nqa tswv yim tuaj rau tus tsov saib ntag lauj. Ces thaum tus Hmoob muab tus tsov no khi tau kiag rau ntawm lub hauv paus ntoo los yog tsob ntoo lawm, khi khov kho lawm ntag lauj. Yawg Hmoob hais tias, Tsov, koj sim siv zog nriaj seb, seb koj puas dim os. Tsov hais tias, Ua li los mas ces kuv mam li sim seb. Tsov tas siv zog nriaj npaum li cas los ua cas yeej tsis dim ntag lauj zaum no. Tsov hais tias, Koj khi kuv ruaj khov tas npaum li no, kuv yeej nti tsis dim li lawm. Ces thaum lub sij hawm tam sim ntawd tus Hmoob hais tias, Zaum no mas qoom xwb lawm ntag. Yog kuv tsis ua zaum no mas ntshe tus tsov no nws paub kuv lub tswv yim ntshe tsov yuav muab kuv coj mus ntxuag qhia ntag. Ces thaum ntawd tus Hmoob cia li nkaum hlo ib rab qws ntaus nplawv nplhuav rau tus tsov ntag lauj, ntaus kiag rau tus tsov lub taub hau ntag. Hmoob mas hais tias, Tsov, koj pom Hmoob lub tswv yim tseeb lawm los tsis tau tseeb? Qhov no qhia rau koj paub tias tswv yim neeg zoo li no tiag tiag ntag nawb. Ces muab tsov ntaus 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 tsov tuag kiag lawm ntag lauj zaum no. Ces thaum lub sij hawm no nyuj pom zoo li ntawd, ces nyuj luag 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 luag, nyuj vau hlo, nyuj cov kaum sab saud ces dam daws lawm ntag lauj. Nees luag luag luag, nees vau hlo, nees kub lov ntho ntag lauj. Ces niaj hnub nim no nyuj thiaj tsis muaj kaus, nees thiaj li tsis muaj kub, ces vim yog los mus li no ntag na. Muaj zog noj zog, tsis muaj zog noj lub tswv yim, ces nws yuav zoo li no ntag. Ces tswv yim lawm los tsis tau tseeb, Qhov no qhia rau koj paub tias tswv yim neeg zoo li no ntag. Ces muab tsov ntaus tuag kiag lawm thaum no, ces nyuj luag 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 luag, nyuj kaum thiaj li hle hlo dam tag nrho, nyuj thiaj li tsis muaj kaum hnyiab. Ho nees luag luag luag, nees vau hlo, nees thiaj li kub lo ntho, nees thiaj li tsis muaj kub, ces zoo li peb pom tam sim no ntag. No ces zaj dab neeg los yog zaj kwv huam no kuv coj los piav li no rau peb sawv daws tau mloog xwb. Es nej mloog tas nej ho coj mus xav seb lub tswv yim ntawd, tej yeeb yam tshwm sim ntawd nws ho puas yuav zoo li ntawd tiag. Es nej sawv daws mloog tas no los vam thiab cia siab tias nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Muaj lus, ua tsaug ntau.